Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Kaiden IELTS English Proficiency Page ကနေကြိုဆိုပါရစေဒီနေ့ကျွန်တော် topic လေးတစ်ခုကိုပြောဖို့ရွေးထားတယ်အဲ့ဒါကတော့စိတ်ဝင်စားမယ်လို့ထင်ပါတယ် delayed marriage ပေါ့လူတွေခုဆိုအသက်ကြီးမှပေါ့နော်အသက်အရွယ်တော်တော်ရမှအိမ်တော်ပြုကြတဲ့အကြောင်းဟုတ်တယ်မလားအဲ့ခါကိုဆောင်းမွေးမှလည်းမေးတယ်ဒီလွန်ခဲ့2ရက်ကပဲသွားဖြေခဲ့တယ်ကျွန်တော်တန်းထဲမှာเนาะညီလေးတယောက်သွားဖြေခဲ့တာအဲ့ question မေးပါတယ်သူကအခုခေတ်ပေါ့เนาะဒီ modern times မှာဘာကြောင့်လူတွေကအိမ်အောင်ပြူတာနောက်ကျတာလဲတဲ့ဟုတ်တယ်မလား you know why do people get married later in life these days မေကွန်က why နေမေးထားတယ်ဘာကြောင့်လဲဖြေပြရမယ်ပြီးရင် do you think that it is a positive or negative development ပေါ့ဒါကောင်းသောပြောင်းလဲခြင်းလားဆိုတော့ပြောင်းလဲခြင်းလားပေါ့အဲ့လို question မျိုးတွေလာတယ်အဲ့တော့ဒီ topic ကတခါလေကြာရင်မစင်စားမိဘူးဖြစ်တတ်တယ် so maybe by watching this video you guys might have some ideas about how to fully develop answers when this kind of question like come across in your IELTS exam and so without further ado as usual I'm gonna give you guys a little bit of a pointers through our presentation slide. So let's take a look, okay? So what do we have here? Delayed marriage in contemporary times. Contemporary times are modern times. Well, not contemporary and modern. I do it. Balu not delayed marriage. Before going into that, right? I just want to clarify something, just for the sake of argument. For this time, okay? I don't want to go overboard, but delay marriage now jama that US balloon define lo ya at 30နောက်ပိုင်းမှာယူတယ်ဆိုပြီးကျွန်တော် argument boundary လောက်လိုက်အောင်ဟုတ်ပြီလားပြီးတော့တချို့ခုကျွန်တော်ပြောမယ့် points တွေကလည်းကျွန်တော်မြန်မာ society maybe a little off track ဖြစ်နေမယ် far fetch ဖြစ်နေတယ် but do the Western society ကိုတော့ပို့ပြီးတော့ research တွေပို့လုပ်တာများတယ်ဆိုတော့အဲ့ဟာနေပဲ point တွေကိုယူထားတာပါအဲ့နှစ်ခုတော့နှစ်ချက်ကိုတော့ကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့ပြောပြထားခြင်းပါတယ် all right so let's get to that before we starting deep into why, right? So I just want to share this quote. There's a bit of serendipity to it. Life is spontaneous after all. Hola, serendipity ဆိုတာဘာကိုပြောချင်တာလဲ serendipity ဆိုတာမထင်မှတ်ပဲနဲ့ရုတ်တရက်တွေးကြုံဆုံလိုက်ရတယ်ကောင်းတဲ့ pleasant things လေအချစ်ဆိုတာအဲ့လိုပဲတဲ့ဟုတ်တယ်မလားမထင်မှတ်ပဲနဲ့တွေးကြုံဆုံရတာပဲပြီးတော့နောက်တကယ်တော့ဘာလို့ after all right love က spontaneous ပဲလေလို့you be planning လုပ်ထားတော့မဟုတ်တာချစ်တယ်ဆိုတာ spontaneous ချက်ချင်းလည်းငင်းဘာမှ it's love can conjure up things anything's out of thin air, man. Story share marriage ka le love ka moody love ka le we can define timeline. Marriage lo me ma nga chit do me so so I just want to put a line to that, okay? So let's move on and marriage marriage ka for some people I think it's very sacramental, so I mean it's a really divine commitment ဟုတ်တယ်နော်လုံးဝ divine ဖြစ်တယ်ပေါ့ marriage ဆိုရယ် man နဲ့ women ကြားမှာဒီ union တစ်ခုဖြစ်တယ် matrimony ဖြစ်တယ် it's very holy ceremony a very holy promise to make to each other ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ it's a lasting commitment of man and woman to a lifelong partnership established for the good of each other တောင်းလဲကောင်းဖို့တက်လုပ်တယ် and the procreation of their children ဟုတ်ပြီနော် procreation လုပ်တယ်ဆိုတာ create ကနေလာနော်ဟုတ်တယ်မဆက်ပြီးတော့ဒီကလေးတွေမိသားစု family ဖြစ်ဖို့အတွက်အဲ့တော့ဒီဥမာဒါတော့ Christian maybe ဟုတ်တယ်မလားဒီ biblical sense ရပုံများမှာပေါ့ Adam နဲ့ Eve နဲ့ God က create လုပ်တယ်တော့ multiply ဆိုပြီးတော့ပြောလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်မအဲ့ခိုင်ချင်းကြတာ procreation power ပေးလိုက်တာပေါ့ right အဲ့တော့ဒီ marriage ကိုဆိုတာတချို့တော့အရင်ဟိုပါပေါ့နော်ရန် serious ဖြစ်တယ်ပြီးရင် sacramental ဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ပြီးရင်တကယ် holy ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် divine meaning ရှိရပေါ့နော်ဟုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးလဲကျွန်တော်တို့တချို့ marriage ကိုယူဆကြတယ် all right so လူတွေကဘာကြောင့်လဲအခုလေ marriage က they drag on till they reach 30 years so why is that နော်အဲ့လေကျွန်တော်တို့ဖြည့်ရှင်းကြည့်အောင် of course လူတိုင်းသိတယ်ဟုတ်ကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းလည်းငင်ရေးလို့ရပါ economic empowerment ကြောင့်
ဘာလဲစီးပွားရေးအခြေအနေ empowerment တွေပေးနေလို့ကျွန်တော်တို့မယူချင်ကြအောင်ပေါ့နော်ပထမဆုံးတစ်ချက်ကတော့အခုဆိုလူရသိလာပြီပါလဲဆို financial stability financial security အရင်လိုတယ် before marriage if not all the things that you build in your marriage can fall apart easily if you do not have a financial prowess to support so finance money is the strong pillars of our marriage ဟုတ်တယ်မလားဒါကတော့ it's in a practical sense ပေါ့နော်ဟုတ်တယ် in a practical sense ဒါလုံးဝပေါ့ဒါလက်ခံလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့လူတွေအခုဘာလုပ်လဲ they pursue high level education after bachelor they don't usually end there they will go towards to master degree PhD so by the time you've completed your PhD I think you're almost close to 28 years old that's the faster ways right in general sense right 28 years or so if you get into a labor force and workplace it's gonna take you another 2 to 3 years so you're gonna be ended up getting married in your late 30s sometimes it's very normal trend these days so people really want to attain a meaningful careers in their life so they spend a lot of their 20s getting their head into books and study and getting all the education so they're getting married late နောက်တစ်ခုကကြတော့အခုကစီးပွားရေးတွေကဟုတ်တယ်မလားခက်ကြီးကမကောင်းတော့ challenging ရဖြစ်နေပြီ challenging economic tight ဖြစ်တော့dream world တွေမလုပ်နိုင်တော့ဘူးတော်တော်များများဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့တော်ပါကြီးငါတို့ပတ်စံဆူလိုက်အောင်မေးဝင်နေကောင်းလို့ပြီး family life ကလည်းငါတို့ကတကယ်ကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်လေးနေချင်နေဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲ they just postpone their date of marriage right တော်ပြီးနောက်တစ်နှစ်ဆူလိုက်အောင်မေးနောက်နှစ်နှစ်ဆူလိုက်အောင်ဆိုဖြစ်တော့အဲ့တော့ပထမအကြောင်းအရာကတော့ဒီ point လေးနဲ့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတော့ economic empowerment ဆိုပြီးဒီ၃ချက်ကိုကျွန်တော်တို့ရေးပြလို့ရတယ်သူများ argue လုပ်လို့ရတယ် okay နောက်တစ်ခုကိုကြည့်ရအောင်ပေါ့တဖြည်းဖြည်းနဲ့အခု millennials တွေကဟုတ်တယ်မကျွန်တော်တို့ဒီလူငယ်တွေ generation Z တို့ millennials တွေဟုတ်တယ်မ family values တွေက change လာပြီအခုနောက်ပိုင်းဘာဖြစ်လာလဲကြာ marriage မလုပ်လေ marriage အစားဘာလုပ်ကြလဲ cohabitation ဟုတ်တယ်နော် cohabitation လုပ်တယ် cohabitation လုပ်တာအရင် normal ဖြစ်လာတော့ has become a norm it's norm in our society living together got before prior to marriage they try to figure out things together maybe financial stuff maybe how do we divide household chores being family responsibility လုပ်နေဆိုအကျိုးပါလို့လေ trial တဘောမျိုးနေနဲ့ living together we ran ကြအောင်ဒါတော့ဒါ western society မှာဒီလိုဖြစ်နေကြတာပဲ and ပြီးတော့ခုမြန်မာတွေမှာလည်းဘာဖြစ်လဲဒီ practice ကိုလုပ်ကြပဲ good and bad ကိုကျွန်တော်မပြောလို့ဘူး and everybody is entitled to their own opinions ဘာလို့ဘယ်ကိစ္စမှဆိုကောင်းတာဆိုတာရှိရဟုတ်တယ်မလားကိုယ့်ရဲ့ situation ပေါ်မှာအကောင်းဆုံးနေနဲ့ကို choose လုပ်ရတာပေါ့ဟုတ်တယ်မလား cohabitation ကို I'm not pro or I'm not against because I couldn't say for others people's life เนาะဒါကျွန်တော် personal မျိုးပြောပြတာcohabitation ကလည်းတကယ်ကိုမြင်လာတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ marriage လုပ်ဖို့မှမလိုသေးတာအဲ့တော့ delay လုပ်ပေါ့ကိုတယောက်နဲ့တယောက်တကယ်ကို commit လုပ်နိုင်ပြီးနားလည်ပြီးဆိုမှ marriage ထဲဝင်ကြတာပြီးနောက်တစ်ခုကျ love is not all people need in a successful marriage ဟုတ်တာပေါ့เนาะဒါလည်းဒါလိုမျိုး argue လုပ်လို့ရ love ကအချစ်ပဲတခုမှမလို့တကယ်ဆိုအချစ်ပဲလို့ရတယ်ဆိုတော့တခုတည်းမှမဟုတ်တာเนาะဘာလဲဆိုအခုခေတ်ကလူတွေက strong sense of individuality ဖြစ်လာပြီငါကဟုတ်တယ်မလား family တခုကိုလုပ်တယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ time ဟုတ်တယ်နော်ကိုယ့်ရဲ့ energy resources အကုန်လုံး develop မလုပ်နိုင်ကြတော့ဘူးအခုကဘာပြောဆို strong sense of individuality ဖြစ်လာပြီနောက်တစ်ခုကကြတော့တွေးတာပေါ့နော်အရင်တော့ကကြတော့ဒီ marriage ကို cornerstone လို့တွေးကြတယ်ကျွန်တော်ရှင်းပြကြည့်မယ်နော် cornerstone ဆိုတာကတိုက်တစ်ခုစောက်မယ် arch တစ်ခုစောက်မယ်ဆိုရင်ဆက်စချင်းဟုတ်တယ်မလားစောက်လိုက်တဲ့ cornerstone ဆက်ချင်းချလိုက်တဲ့အုံမြစ် marriage ကအရင်ခက်ကောင်ကဆက်ချင်းအောင်ချလိုက်တဲ့အုံမြစ်တချို့ဆိုရင်တားလေးသမီးလေးကိုငါတို့အိမ်အောင်ပြုတ်လိမ့်မယ်အဲ့ခါကျမှ तू က adult ခုတည်းဝင်သွားပြီမှာကြံတာဆက်လုပ်တာလေအခုခက်ကအဲ့လိုမဟုတ်တော့အခုခက်ကြံတဲ့ဟာတွေ build up လုပ်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံး marriage က capstone ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်မလားဟိုးထိတ်ဆုံးရောက်တော့မှတစ်ခုလေးဆက်လိုက်တာဟုတ်တယ်မလားit's the ultimate goal ပဲဖြစ်သွား marriage က cornerstone မဟုတ်တော့ base လုပ်လို့မရတော့เนาะ adult ဖြစ်ခြင်းပညာတတ်မယ်အလုပ်ရှာမယ် finance secure ဖြစ်မယ်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံးအနေနဲ့ suit လက်တစ်ခုအနေနဲ့ marriage ကိုလုပ်တာเนาะအခုအဲ့လိုတွေဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ family values ဆိုချင်း they don't really need to just get married first figure things out later and work together မောင်တထမ်းမယ်ပြီးတော့ပေါ့เนาะဟုတ်တယ်မအဲ့လိုမျိုးလုပ်ကြ right အဲ့တော့ family values တွေကတကယ်ကို change လာပြီ so let's see marriage ကဟုတ်တယ် more than being together လေနောက်တယောက်နဲ့တယောက်ဒီတူတူနေနေတာထက်ပို
ပို့တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ကြောင့်မလို့အချိန်တွေကပို့လို့လာတာပေါ့နော် forging a strong relationship requires a great deal of time commitment တကယ်ကိုအများကြီးလို့တယ် marriage ကို successful ဖြစ်ချင်အဲ့တော့လူတွေအချိန်မပေးနိုင်နော်they delay ဟုတ်တယ်မလားသူကခုနပြောသလိုကြောင်းတက်မယ်အလုပ်လုပ်မယ် career building ရနဲ့မအားတော့ဟုတ်တယ်မလားကိုကနည်းနည်းတော့ commitment တွေမပေးနိုင်ဘူးဆိုတော့နည်းနည်းလေးဘာဖြစ်လဲ postpone လုပ်ထားတာပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့အကယ်၍အစောကြီးယူရင်ဟုတ်တယ်မလားဥပမာ session နဲ့ယူရင်16နှစ်နဲ့ယူရင်ဘာလုပ်ကြလဲ society က social sanctions လုပ်တယ်မလားမင်းကဘာလို့ယူတာလဲမင်းကငငယ်လေးပဲရှိသေးတယ်မင်းအရင်ဆောင်းလုံးနေဆိုပြီးတော့ဘာလို့ကြာ social and family disapproval လောက်ကြတယ်မလားဟုတ်တယ်မလား self tell မတိမတာပဲဖြစ်ဖြစ် overt ဆိုတာဟုတ်တယ် overtly လုပ်တယ် overt လုပ်တယ်ဆိုတော့ potting ဟုတ်တယ်မပေါ်တင်နေလဲ disapprove လုပ်ကြတယ်အဲ့ပြဿနာတွေတော့ရှိတာပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ society မှာဘယ် society မှာဟိုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခု societal implications of delay marriage ကိုတွားကြည့်အောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ society မှာ delay marriage တွေများလာပြီအသက်30ကျော်မှအိမ်အောင်ပြုကြတယ်ကလေးပါယူကြဆိုဘယ်လိုမျိုးကိစ္စလေးတွေဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့တွားကြည့်အောင်ကျွန်တော်က positive တစ်ခုပေးကြည့်မယ်နော် sorry I just need to change a little here positive impact လေးကိုတစ်ချက်လောက်ကြည့်ရအောင်နော်ဟုတ်ပြီလား positive impact ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ of course personal growth ဖြစ်တာပေါ့ delay marriage လုပ်ရင်အကြောင်းအရာပါလဲဆိုတော့ late marriage ကကျွန်တော်တို့အတွက်ကိုအချိန်ပေးတယ် personality growth ဖြစ်ဖို့အတွက် mature ဖြစ်လာဖို့အတွက်အချိန်ပေးတယ်ပြီးရင်ခုနပြောတဲ့ဒီပညာတွေပို့တတ်တော့ဘာဖြစ်လဲကျွန်တော်နိုင်ငံဖြစ်ဖြစ် society မှာဖြစ်ဖြစ်ဟုတ်တယ်နော် marriage လုပ်လိုက်ရင်ကိုယ် energy resource တွေအကုန်လုံးကိုဟုတ်တယ် early marriage တွေ develop လုပ်လိုက်ရလို့ you can nothing left for your betterment of your own life your academic achievement ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ highly educated people တွေ talent တွေပိုများလာမှာပေါ့နော် society မှာဒါတော့ positive impact ပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ divorce rate ပေါ့နော် divorce rate ကလုံးဝနည်းလာတယ်ပေါ့ဒါတော့ I mean it's very general but according to some researchပေါ့နော်ဒီဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဟုတ်တယ်အသက်ကြီးမှယူရင် divorce rate ကနည်းနည်းဒါပေမဲ့ it's not true ever နော်40ကျော်မှယူရင်များရင်တော့ divorce rate ကများတယ်လို့တော့ကျွန်တော်ဖတ်ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့30ကျော်ကI think it's a good time 28 29 30 I'm not pushing you guys to get married that time frame I mean everybody's life is different so ဒါပေမဲ့ general sense ရပြောနော် divorce rate တွေနည်းလာတယ်တဲ့အဲ့တော့လူတွေတက်ဆိုရင် mental health ကောင်းတယ်ပြီးတော့ emotional troubles တွေမရှိတော့ဘူး and ပြီးတော့ society အတွက်ကြရင် divorce မများဆိုဘာအတွက်ကောင်းလဲကလေးတွေအတွက်သူနောက်လာမဲ့မျိုးဆက်တွေတမကောင်းလား right ဟုတ်တယ်မလား stable family structure is really important for children's development ဟုတ်နော် cognitive skills တွေအရင်ဟိုနော်တကယ်ဦးစားပေးဖို့တင်နေဆိုတော့ divorce rate ရှိ stable family ရှိအရင်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ positive impact ပေါ့အဲ့နဲ့တူ negative impact တော့ရှိရပါ of course there are a lot of ramifications that you know and desire consequences တခုကပါဆိုကလေးမွေးတာနောက်ကျလာလိုက်တော့ birth rate တွေကကလေးyou know 3ယောက်မွေးလို့ရမယ့်နေရာမှာအခုဆိုရင်အသက်ကြီးမှယူလိုက်တော့1ယောက်ပဲမွေးလို့ရတော့မယ်ဆိုတော့ဟုတ်တယ် delayed marriage leads to delayed childbearing ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘာဖြစ်စေလဲဆိုတော့ population growth ကို impress ဖြစ်စေတယ် not short ချစေတယ်အဲ့ခါကျရင်ဘာတွေဆက်ပြီးကိုစဉ်းစားလို့ရဆို society မှာဆိုတော့ country's labor policy ကို change ရတော့မယ်ပြီးရင်အခုဒီလူ၄ယောက်ကအခု2ယောက်ကို tax support နေရတယ် welfare တွေ support နေရတယ်နောက် decline rate ဖြစ်သွားလူ2ယောက်ဇာတူ support လုပ်ရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲ tax တွေပိုများလာဒါ implications အများကြီးကြီးနိုင်တယ်ပေါ့နော်အားကြောင့်မလို့နိုင်ငံတွေကလည်းဘာဖြစ်လဲ immigration တွေခေါ်ရတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် birth rate ကိုဒါနေပါလို့နောက်တစ်ခုကကျ generation gap ပေါ့ဟုတ်တယ်မှာရောက်မိဘနဲ့တာသမီမှာ generation gap အရင်ကြည့်ရင် I think everybody knows that there's a lot of consequences and desired consequences like you will have an instant debates or arguments over family values or how you react to certain things. Their worldview is totally different from one another if you have a 20 or 30 years gap. 20 plus, even 20 years gap between children and parents could have some disagreement. Can you imagine if they have 35 or 40 years age gap? How damn la akukia put on so there our advent of technology has accelerated every aspect of our life. You can do no I'm you pin nine at that jungle a general do not gap the sheet all right generation gaps they are popular out of touch pit lack of touch my solar out of touch pit tolerance machine arrangement lack of arrangement pit no how damn go
နောက်ဆုံးဘာဖြစ်လာဆို less interactions ဖြစ်တော့ maybe they may be estranged from one another in the family ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတော့ဖြစ်တတ်တယ်ကဲတော့ before I end that I just want to leave her with leave it with a good note. Never marry the one you can live with. Marry the one you cannot live without. So all in all, all I want to say is that our life are really different. Flatly different from others, and there is no good time to get married. There's no right time frame. ဟုတ်တယ်မလားလုံးဝright times are limited, but I think it's very apparent and evident that delayed marriages is a common phenomenon in our society, and of course there's like every other phenomenon, it has associated benefits and drawbacks for that could impact our society. So I just present you guys with some of the points, and hopefully if that kind of questions ever come across in the exam, you might have for a little bit of a better ideas than before this video. So please argue your way and convince the reader what's your stand and your point you're trying to convey here. အဲ့လိုမျိုးနော်ဒီလိုမျိုးစိတ်ဝင်စားပွဲtopic လေးတွေ IELTS တွေ sign up ဖြစ်ဖြစ် general knowledge ဖြစ်ဖြစ်နားထောင်ခြင်းနဲ့ကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ Facebook page ကို and ကျွန်တော်ရဲ့ YouTube ကိုလေ follow and like လုပ်ပြီး share ပေးကြပါလို့request လုပ်ပါတယ် and thank you guys so much, and I'll see you guys another time. All right, so have a great day. Thank you.